Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ni riɛk ɛ jɛn mi ki̱dɛ mɛ. Kiɛ thaak mɛ ci bɛ kɛ ŋäk kɛ live. Kiɛ cɛ go̱r wä walɛ ɣän bä yɛ update kɛ ta̱a̱ mi nanɛ mi tɛk kɔ rɛy lätni kɔ. Min nhiam ɛ cop bi dan ni cop kɔ kä Bentiu mi ci nɛ jiɛn kɛ Juba. Ma jiɛk cakɔ ŋut tekɛ kɛɛl kɔn jɛ ɛn tɛm ruac ni mɛ. Cɛ thilɛ mi kä gua̱n. Kä mi jacɛ kä bɛ thilɛ mi kä gua̱n jɛ mɛn. Mi takɔ kä Jubɛ. Bandit. Cikɛ yuar kɛɛl kɛnɛ kuäär youth bi tar kɔnɛ. Nyɛn kiɛ ram nani mi mɔ kuäär shabab ni rup kɔnɔ. Mëë cikɛ yuar mëë ca lat ɛ wut dit jɛ mɛn. Cɛ wee gatdɛ cɛ bi jal kɛɛl kɛ ji̱ ji̱n ruɔt ji̱ ji̱n ɛ gat dhɔaar. Ram mi go̱o̱r bi jal kɛɛl kɛ gatdɛ ila ram mi mɔ gat dhɔaar. Ni ɛ tääm mi cɛ ruac ŋäcni jɛ wä musuliya gatdɛ cɛ kui̱ŋ ti ri kua̱r youth ruɔp kɔn mi gatdɛ bi luɔ̱c jɔw mi ci bi luɔ̱c jɔw. Nyin, cɛ bä thiecnä ram nan mɔ kuäär shabab ni kɛ ɣöö jɛ ram mɔ kuäär youth group kɔn kɛ wanɛ mɔ. Musuliya gatdɛ tɛkɛ jɛ gatdɛ bɛ luɔ̱c jɔw. Bä thiecni yin gar mɔ bi luɔ̱c jɔw. Tɛkɛ ram mi jäl kɛɛl jɛ ilɛ nɔmɔ ram mɔ gat dhɔaar kɛ wanɛ mɔ. Mi cɛ la̱r jɛ thi̱n cɛ jɔ̱ɔ̱ŋ bakɔ luny jɔw. Mi cakɔ cop kä jɛ cɛ la̱r jɛ wä ruac dan lär cɛ liŋ. Kä ca i̱ go̱r bä bäl. So kɔ tin cakɔ luny jɔw. Mɔ puɔ̱ny nhiam mi rɛw dɛ. Mɔ ta̱a̱ mi yi tëë kɔ kä accommodation ti rɛ under secretary kiɛ honorable ni mɔ Lual Tap Diɛw. Gua̱th kɔn ti cakɔ cop kɛɛl kɛ jɛ kä tin. Nyin cɛ tuunä kä accommodation da kɛn jiɛn jɛ ikɔn iwanɛ ti kɛn ni kɔ jɛn. Kä mani accommodation da ɛ jɛn bä. Mi nyin kɛ telephone ni kɔ ti cɛ lar kɔ. Cakɔ kɛ jɛ cia kɛ nɛn bä yɛn a diaal. Mi nyin wä wan ku wä kun nɛ wä dee wee kɛ Uganda mi dee kɔ wä record kä Uganda kɛ tetdɛ. Mɔ ni yio̱w te dee record kɔ kɛ yio̱w te dee muni jɛn. Mi cakɔ wä duay kɔ kɛ yani cɔp kɛ yio̱w te 6,500 dollar. Ɛ kɛn te dee kɔ te diaal dee kɛ wä lat thi̱n. Kɛ dee gat mɔ mi dan mi ci tuar kɛɛl kɛn ma jiɛ. Dee cɔ te kɛ nisba mi ruɔ̱ŋ. Dee wä nyuur kɔ kɔn diaal. Nyin. So mëë ci tuɔɔcɛ mɛn mëë ci ruac mɔnɛ mëë yɛ ben nhial kä wur di̱i̱t. Ŋɔaani diaal ca kɛ kap cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä cu rual mɔ di̱i̱t bä cuɛ yu tuɔɔk kä social media ɛlɔ̱ŋ. Nyin cu ŋɔaani diaal cu kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mëë ci ŋɔaani ci kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nyin mi tɛkɛ mi latkɔ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ti diɛn. Nyin ciɛ ruac yɛ yu di̱t ki lɛ mäni ji̱ raar bä cuɔ yu gui̱c ni ɣöö leŋ wun nɛ tuɔɔk kä media. Nyin so ruac yɛ cä la̱r ji̱ raar ɛ kui̱ duël wal. Nyin mi ci buɔ̱m mi tet kɛ kɛ thi̱n yɛ kɛ jiök go̱o̱r duël wal mi ba garɛ mɔ ba treat thi̱n. Kiɛ ba wä ilac thi̱n. Nyɛ ni cɛ buɔ̱m thi̱n ɛlɔ̱ŋ mi cɛ ruac kɛ jɛ. Mi ci ŋɔaani ku cuɔ̱ŋ inɔ. Kɔn diaal cuɔ bet. Cu mɔ inɔ cakɔ mi cɛ gui̱c ni ŋɔaani diaal thil mi wäk ci ŋɔaani yikɛ cuɔ̱ŋ. Ci uthuri mi di̱i̱t ci ben ni jɛn nhial ɛlɔ̱ŋ. Nyin. Cuɔ ti go̱o̱rɛ ɣän bä la̱t la ɣän. La nyin kä ti ta̱a̱ lät diɛn ni ɣän kɛ ɣän ɣän fanan ni ɣän. Ciɛn a fanan kɛ wä kit bi dama jiɛ. Nyin. Ɣän fanan ni ɣän. Ŋäc tha̱a̱ŋkun ɛ. Nyin cuɔ nyin kä cuɔ kɛ cu la̱t. La̱tdä kɛ duundä mi lut näŋ cä kɛ lät kɛ mi mun ratdädiɛn. Kɛ kui̱ kä ɣöö mi jal kɔ kɛɛl kɔnɔ ma ji̱ nɔ. Nyin cuɔ video di wä cut kä wä dit kɔ bi wä kä record ti go̱o̱r kɔ bakɔ record kɛ ya yɛ ŋa̱c ruac mɛni is already yɛ la ruac mi bum. Nyin kiɛ jak kɔ kä wä cakɔ wä kɛ gɔw. Nyin kɔ diaal nyuunɛ kɛ. Wä video di wä cut. Yio̱w te cuɔt ni video mi wanɛ wä thi̱n kɛ nyin kään. Ci kɛ nyin ran. Nyin bä jɛ dee a duɔ̱c kɛɛl kɛ honorable under secretary ni Malual. Kɛ cop kä kɔ, kɛ cop tetɛ da. Kä juuth min cunu, min rɔal lan i̱ rɔal naath lɔŋ kɛn mi yuk dit wä yɛ thok dee yɛ wä nyɔm a thi̱n ni. Yaŋ wuc ni gölä. Nyin. Yaŋ wä ca piny, ni ɣän dhol dädiɛn, mi ci mɔ dhol kɔn ti kä mi nani mi te ma jiɛthi. So, ciɛ mɛ ɣöö mëë yakɔ luny jɔw. Thil mi ya lat. Mëë ya luny jɔw yaŋ yɔr kɛ ɛ honorable ni Malual. Ruɔt, ɛŋu mi guiy mɛ jɛn täämɛ tääk mɛ. Cɛ lat yɛ jɔc cɛ juɔ̱ɔ̱n mi nan mi ŋa̱c yɛ. Mɛ ɣöö mëë dan dee dit lät kä kɔk kɛɛl kɔn ɛ ma jiääk. Mëë dee kɛ wä Kampala dee kɛ video ni kɛ cut dee ŋu lɛl. Thil käm ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ŋä ŋän käm ni ŋä cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Lät ni jɛ kɛ jɛ kä ma jiɛ kɛn gat ran cikɛ wiaa kɛɛl. Ɛ kɛ la̱r kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn bikɛ kur ni wanɛ bikɛ wä kä ji̱ kä Jubɛ bikɛ nyuur yɛn ɛ nyuur ɛ nyuur ɛ kɔ. Bi bä jɛt mɔ min an yɛn ɛ duec. Bi thilɛ muk kä kɛ ba video ni kiɛn ba wä la̱r thi̱n ɛ kɛn. So ɣän ɛ ɣä ta̱a̱ raar thi̱n. Ruac mɛnɛ ca ri̱t ci ta̱a̱ mi danɛ mɛ kap kɔn rɔ kɛɛl kɔn ma jiɛk cɛ tekɛ te ŋuan te ga̱a̱c kɛ kɔrɛ diɛn. So mi dee nyɔk kɛ mär ji̱ nyɔk mɛ ɣöö tuk tuk. Mi ci lat jäkni kä piny ɛ bäk pa bä kam gua̱n ma jiɛk. So jɛ ruac ran mɛ yakɔ mär kɔn honorable under secretary. Thilɛ yio̱w ti jakɔ naŋ. Te kuɛl cɔl te yio̱w ti ya naŋ ɛ ruɔr. Tha̱a̱ŋ kun ŋuan but kɛ kɛn i̱ cunɛ video jɛ yio̱w gar mɛ ŋa̱ŋa̱r jɛn ci panan bä. Bä kään cä la panan. Kɛ ɣöö cakɔ ja̱l kɛɛl kɔn ma jiɛ. Ɛn panan mɛ ŋa̱c ɛn ɛ wän kä liɛŋ ɛ di̱i̱t kɛ. Kä ma jiɛ wä ki̱t dan la ta̱a̱ kɛɛl kɔn jɛ. Tɛk ram mi rɔal ɛmɛnɛ kiɛ tɛk ram mi ruac kä media. A wath la carɛ ram mi thil mi ŋäc ni jɛ. Kä ni kɔn mɛn ɣöö ta̱a̱ kɛɛl thil mi ŋäc ni jɛ kɛ ɣöö tɛk ram ma bi kɔ luäk ni. Nyin ŋa̱th kɔn ni jiɛpda yɛn especially ŋa̱th ni jiɛpda nyin ɛn bi lin ni lät kɔ kä kɔ kɔn ma jiɛ. Ci tha̱a̱ŋ kɔn wä ta̱a̱r ni a wä ri̱t kɛ rier mi mɔ jɛn. Kä raan bɛ kul bi jiɛk wä yɛ te duɔ̱ɔ̱r biaŋ kul bi wuc kɔrɛ wä jɛn yɛ thiak wä dee te duɔ̱ɔ̱r kɛ thil mi yɛ kun jiɛk ni jɛn ta̱ny. Ɛŋu ci yak dhɔŋ guɛy mi kin dee 3 cur kiɛ 4 cur. Then mi wakɔ settle. Diarɛ kul nɛn wun nɛ ɣän tɛk ma cuɔth ni yɛn dee raan lɔcdɛ par ŋa̱c jɛ ni ma jiɛ wun nɛ. Tɛk ma bɛ jɛ kä yɛ. Yɛn nɛy diaal kul a rɔal kä social media tɛ ram mi ŋäcɛ ɣöö tɛm bɛ jɛ. Mi dee raan ala. But cä yɛ bɛl. Kä thil ram mi bɛl ŋɛ nɛŋ ram mi cuŋ kɛ cok kɛ da̱a̱ rɛw na wänä. Mi tɛkɛ mi tɛkɛ ɛ duŋdä ci duŋ ran cuɔr buɔrɛ puɔ̱nydä guic thuk ɛ tɛkɛ ma thin. Thilɛ jɛ thil mi bia thil ma puɔ̱nydä ma cɛ naŋ. Duk ti cɛ la̱t rɛ kɛn tɔ kɛ ɣöö mec kɛl ni kɛ li̱w wanɛ jɛ yio̱w nɛ tɛ yio̱w ti jakɔ naŋ. Ka under secretary ni honorable Malual. Thil yio̱w rɛy a thilɛ munɛ lakin yio̱w ɛ puc. Ca kɛ duäc. Kä ruac yɛ lat thi̱n ɣöö ba kɛ bä lär. Ba kɛ bä lär ni duɔ̱ɔ̱r ma jiɛ kɛn gat ma ni cikɛ wiak kɛɛl ɛ ci mɔ ɣän. Yio̱w ya kɛ duäc wä kä yio̱w ti 6,500. Kin kakɛ thilɛ munɛ ruac yɛ lat thi̱n ɛn jɛ ni yɛ lat yɛ ɣöö kɛn. Ba kɛ lät ni duɔ̱ɔ̱r ama jiɛ kɛnɛ gat ma ni cikɛ wiak kɛɛl mi go̱o̱rɛ yɛn a. Ɛn jɛ ruac ran di lar yɛn cuɔrɛ guic cɛ tɛ yio̱w ta no. Ki cuɔrɛ guic cɛ kɔn kɛɛl kɔn ma jiɛ kɛ tɛ mi no ma jiɛ yɛ thilɛ mi kä gua̱n.